Hah, pagila aja nyambung baru. Eh, ni penyapu ku tu tadi nih. Tinggal. Eh, apu. Patah agi penyapu. Kemari patah, sehari tu patah. Sapa apu kerja tu neh? Agi ya, agi ya. Huh. Meda CCTV lo ah. Mesti bisi. Tengah hari tadi lah. Buka. Ha ha ha. Apa tu? Celaka. Yang ku kerja patut penyapu ku patah belama ne. Gila ya. Ku pajuk aku. Empan ku kena penyapu.